baga maestresan mo, buli nina niya. Kaya para isip mo yung problema na yan. Unta di daw nga na ingunan, nalibong na ako ning kakamasidman sa imo. Ay, indamani na stress ako. Baga paano maski inanong higos ko sa trabaho, baga mi lamang ning asinsuhan. Palata manay, baga kahinilot ning lutab ni kaning winama. Pabayaan mong problema ang mga problema sa imo. Tagay nga ni, oh. Minsan gusto ko na sana nga ni maging hotdog. Tamang tambay dyan sa ref, nanugas. Hotdog, nanugas. Baga ang saramaning matugas na yan, manay. Mag-abroad kaya ako, manay. Kidding aside, manay, ano. Kung gusto mo mag-abroad, go. Susuportahan ta ka. Ako, manay, hanto opinion ko lang. Ano, decision mo man siyempre ang masusunod. Isa. Para mo, manay, minsan, baad pa ano asa maling environment lang kita. Yung pagmati na bagamiing asinsuhan. Sipon mo to, Bagaman sana yan masitas. Maski inano ka gayon yan, kung nakatinaman yan sa kadigi, budakalain na labo, miyan magarambong, miyan magalago, bagaman yan kita. Maski inano ta pakahigos, maski inano kita ka-talented sa trabaho, kung asa maling environment ka, masakitan ka mag-grow. Isipon mo ko, Ikan masitas na pang tropical. Pero tininaman dun sa disyerto tamara patal. Malamang miyon mabunga. Buko haros ta maluya siyang klase nin masitas. Kundi dahil mali yung napili na lugar. Ay iso, tama yan yung para mo manay. Tapos manay kadalasan, ya isip na to. Ay baad buko paano akong maurag. Badi kaning kurang sa ako. Or sadyang patal lang talaga. Tapos yung taran. Asa maling labo ka lang para nakatinaman. O, shot na mo na. Nakaraseryoso na naman kita. Ay, hanang isong said. Tigbak kong tigbak.